imvo iyo ari yo yose ituma umwana aheba ishuri iba ari ikintu gikomeye, ruba ari uruhombo. Igihugu kiba cyahizemo ibintu byinshi cyane, uwo mwana agatangura ishure, ibintu yakoresheje byari gukoresha ubundi kumbura agatera imbere, ariko ibyo uwo mwana yakoresheje biciye bigwa mu mazi. Turabona yuko mu bihe by'inzara, mu bihe by'ibiza, abana baheba ishuri. Iyo imiryango ihungabanye, abana baraheba ishuri. Ubu rero muri kino gihe imiryango myinshi irahungabanye kubera inzara mu Burundi, irahungabanye kubera ubukene. Umwana rero bikamugora kuja mu ishure atafunguye, umuvyeyi akabura intege zo kurungika umwana mu ishure, kumbura uwo mwana ari kugenda guca ingero. Abana kandi mu gihe utakiri kurabagaburira, igihe utabahaye ibyankenerwa, ntibyoroshe kubategeka, ntibyoroshe kubarera. Ahama rero ikindi naco, hari n'igihe rero uwo mwana aba avuye muhira ashonje, akagenda mu ishuri agasanga nayo ntimuri kuramwakira neza, ntifise ikibanza cyo kumwicarikamo, ntifise ibikoresho by'ishuri, ntifise abigisha. Ugasanga bwa bukene yasiga muhira abusanze mu ishure, ishure nta na kimwe mu mariye. Urumva rero iyo ishuri idafise akanovera, ivyigwa ngo bigira akanovera, abigisha rero babinonosoye, umwana aje mu ishuri agira ati ni nk'ubuhungiro, mve muhira nje mu bandi banezerewe bariko bariga neza, umwana acagira ico atora akaja mwibarabara. Iyo umuvyeyi atomboye umwana asubira muhira. Urumva rero abavyeyi ntibagira igituma abana baguma mu ishure, ntibafise igituma abana bagenda mu ishuri ngo bagirire intege. Leta nayo ntigira uburyo bwo kwakira abana, ntibishiramwo inguvu, kuko uburyo leta iyo iburondeye yishizemwo ishaka ikaronka uburyo ikabubungabunga neza, leta ntishobora kubura uburyo bwo gufata neza abana iyo yashizemwo ishaka.